हेलो दोस्तों, फिर से हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों। आज हमें हमारी प्यारा भाषा, राष्ट्रीय भाषा हिंदी और पैते भाषा सीखेंगे, इसलिए इस वीडियो में बने रहिए अंत तक। चले, बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। कीमत, aman. कीमत, man. कंधे, liang. कारण, a ziak bel. कंधे, liang. खिड़की, toilet. खिड़की, tukvelh. खिड़कियों, window khat sa tamzaw genna. कचरा, nin. कह लो, gen aw. खबरें, thute. खबरें, thu tampi. कपड़े, van. कपड़े, silh leh ten. कूदना, tawm. खौफनाक, lauhuai. कतार, gittang om a hisapna. ख्याल, poimoh ngaih. ख्याल, poimoh ngaih. किन किन चीजों, bangbang thilte. कंधों, liangte. कंधों, liang khat sa tamzaw genna. खिलाफ, kikalh. कंजूस, cheap. खुफिया, sepaihte laka melmate thuguk thei dia sai pawl. खुफिया, se a om pawl. खासियत, a hoihna tak. खुजली, chithak. कैद, man. कैद, hentang a om. खिलाए, nesak. कहावत, thupil. खरीदार, leitu. कारोबारियों, sumsinte. कूद, tawm. खुदाई, toh. खुदाई, tou. कठिनाइयाँ, haksatna tampi. खिलाफ, kituaklou. कामयाबी, lohchinna. खरीद, lei. किताबों, laibute. कमरे, daltanna a ki-um innsung. कमरे, inn pindante. कर पाओगे, bawl khe di. कहूँ तो, gen leng. करेंगे, bawl di, sem di. कह रही, ka gen. कह रही हूँ, ka gen kha. कह रहे हैं, gen. किस तरह से, bangchibang. किए, bawl. कल्पना, ngaihtuah. कल्पना, ngaihsut. कल्पना कीजिए, ngaihtuah dih. किन, bang. करी, luhlul, khauh. कड़ी, gum. कड़ी, haksa. कैसी है, bang a chi a. कामयाब नहीं रही, lohchinglou. किसानों, lou bawl mite. किसानों, lou nasem mite. कहानियों, tangthute.